Kalah jo pitih pambali minyak rambuik. Rambuik dulu kan panjang. Kini untuak a ka dipijak, ka diminyak lai. Ha. Sikik sajo ndak paralu kan? Ado kali sikik, tunggu ajo sajo lai. Sakali 15 ari diboleangan. Nah. Namonyo gundul, gunawan, gundul tapi manawan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rancak musala Ubudiyah, jamaahnyo baiak elok baso, tataplah kito taat manyambah Allah, buliah nanti masuak sarugo. Tu sabanta tu sajo ambo karang pantun. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Hamdan na'imin, hamdan syakirin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamd, kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa azimi sultanik. Asyhadu an la ilaha illallah wahdah la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, sallallahu alaihi wasallam, la nabiyya ba'dah. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainakal kautsar. Fasalli li rabbika wanhar. Inna syani'aka huwal abtar. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man wajada sa'ah lam yudah la yaqrubanna musallana." Yang kita muliakan, Ketua Dewan Kemakmuran Musala Ubudiyah beserta jamaah, bapak-bapak dan ibu-ibu, anak cucu kami, remaja Islam, kaum muslimin dan muslimat, Nagari Baringin, Kecamatan Limo Kaum, Luak Nan Tuo, Tanah Data. Jadi, namo-namo nagari jan dialiah jo bahaso Indonesia. Jadi, bukan Tanah Datar sebenarnya, Tanah Data. Bukan Batu Sangkar, tapi Batu Sangka. Batu Sangka balantai batu, parak jua labuah basilang. Iyo dak tu? Sadang jo kapa indak lalu, konon jo rakik batang pisang. Situmbuak jo Batu Sangka, Pitalah jo Bungo Tanjuang. Inai ditumbuak kuku tangga, cincin sudah jari lah kuduang. Kan? Ah, kalau ditukar di bahasa Indonesia, ndak bisa dijadikan pantun? Ndak. Ya kan? Kalau ado ibu dari Sijunjuang, ado nagari sinan namonyo Sumpu Kuduih. Akhirnyo ditukar urang Sumpur Kudus. Nan buruaknyo di Kayu Tanam ko, nagari parak kerambil, ya kan? Ado kerambil bahasa Indonesia? Indak, yang ada tu kelapa. Jadi mangko duduak namonyo parak karambie. Ha. Ado simpang ka Solok tadi, ciek, ka Sabu, ka Ladi, ciek. A namonyo? A namonyo sinan ko? Ha? Ah, Kubu Karambie. Ah, ditukar Kubur Karambil je. Ndak amuah. Jadi, Kubu Kubu Karambia Tapek. Urang Jawa tu, indak kampuangnyo ge di Indaruang tu doh. Nyo bali tanah sinan basamo-samo. Nyo pindahan namo nagarinyo di Jawa sinan. A namo kampuangnyo? Kebun Rejo. Ya kan? Itu. Jadi, orang itu harus mencintai budayanya. Ha, ibu-ibu lai tahu Tanah Data ko apo lambangnyo? Ha, lambangnyo. Ah, kuciang. Ha. Nan partamo luak nan tuo, iyolah luak Tanah Data, lambang kuciang warnanyo kuniang. Kuciang itu binatang lihai, tinggi pangaruah, bawibawa, kuniang tandonyo kamanangan. Ha, tu mangkonyo ambiak kuniang ko dek Golkar. Manang taruih se nyo salamo 32 tahun. Ha, tu lambang Batusangka, warnanyo kuniang. Kalau di kampuang ambo tu luak nan tangah. Simbol sirah arimau campo, barani karano bana, ukum nan indak makan bandiang. Pisau alah tajam lah ado, utang dek bawa manyimpaikan, adaik alah agamo ado, utang dek kito maamalkan. Jadi, lambang nagari Agam tu harimau. Ya kan? Kemudian, ado luak nan bunsu. Di ma, Kio? Di ma, Bu? Limo Puluah Kota. Itu corak itam, lambangnyo kambiang, saba jo rela bausaho, rumpuik nan indak makan daun. Urang nan bausaho, inyo dapek namo. Tu hebatnyo Tanah Data. Limo Puluah Kota. Bu. Oh, Bu. Ibu pernah ndak makan sate danguang-danguang? Kami jo anak cucu taruih tu ari rayo kaduo ka sinan. Namonyo sate danguang-danguang, nan mambuek urang Bukittinggi. Inbur namonyo. Dapek namo se urang Limo Puluah Kota, katonyo. Karano dek saba jo rela bausaho. Lah berang urang Limo Puluah Kota tu, basonyo aluih se tu. Bolah lah kambia yo, yuang ka dewa kokak mudiak je. Kodok-kodok ka iko muah je. Ha. Ya Allah, masuakkanlah jamaah ko ka sarugo, ya Allah. Dapek rasaki jo umuanyo nan berkah, ya Allah. Rumah tanggonyo sakinah, mawaddah, warahmah, ya Allah. Nan alun balaki, cariannyo laki, ya Allah. Nan alun babini, cariannyo bini, ya Allah. Tu mukasuik ambo nan bujang jo nan gadih. Iya kan? Nah, sabab kalau ada orang tidak ingin menikah, maka hilang ibadah terpanjang dalam hidupnya. Jadi, menikah tu ibadah terpanjang. Bapahalo se awak taruih nikah tu. Atau mangko iblis, program pertamanya bukan melarang kita salat, bukan mengganggu iman kita supaya kita ndak puasa. Program iblis tu yang pertama, yang unggulan apa? Memisahkan pasangan suami istri yang sedang bahagia, dapek andaknyo carai. Itu program iblis. Bu, kalau ado suami ibu emosi, jan dilawan, supaya rumah tangga tu utuh. Nyo pakau awak, Ustaz, aniang se awak. Kok ka manjawek jo nan elok jaweknyo. Apak kau je, apak lah maningga dah, jan uda sabuik je. Badoso awak. Itu se jawabnyo, jan apak ang lah kanyo. Apak kau, apak ang lah diang aja. Durako ka suami ni. Amak kau je, amak pai baralek baru dah. Kok ado pasan uda awak sampai beko. Ya kan? Pandi kau, ambo nyo lah PSD nyo, uda lai kuliah, aja lah ambo. Gilo kau jo. Yo malang lah uda dapek bini gilo tu, bah. Inyo dikecek malang, ya kan? Nah, mancari bini ndak pandai, dapek nan gilo. Karena apa? Kalau kita pisah rumah tangga, itulah program iblis yang telah berhasil. Namonyo setan, setan tu dari jin dan setan tu dari manusia. Kalau berhasil dia memisahkan suami istri yang sedang bahagia, nyo laporkan ke ketuanyo, namonyo iblis. Nah, Jadi, mudah-mudahan ambo doakan bahagia se urang limo kaum ko sadonyo. Kami lah karajo di bank, Buya. Tapi kami gadih baru, umua kami lah 42. Ndak ado laki-laki malamar doh, 42 tu kan lah tamasuak gadang umua tu. Iyo. Caronyo, Buya. Iyo kan? Kalau ndak ado laki-laki malamar awak, awak malamar laki-laki. Namonyo doa sapuluah guntang. Ndak amuah urang manuruik, awak datang. Kan? Ni awak harus bausaha. Bausaha. Jan aniau-aniau, ya. Harus bausaha, Pak. Iya kan? Ha, tu. Baa caronyo, ingin jo pantun, silakan jo pantun. Ingin jo puisi, silakan jo puisi. Iya kan? Ha, itu. Mudah-mudahan semuanya dapat jodoh. Amin. Ah, kaji awak malam kini, ndak ado kaji nan ka ambo sampaian. Sabab kama pai mangaji, kama pai mangaji. Ado rancak kaji, Bu. Lo dapek Ibu, nan ka disampaian, Pak? Ambo se mancari-cari ndak ado. Kapatang ko ari bulan puaso, namonyo bulan Ramadan. Ramadan tu akar katonyo rimadun. Bulan pembakaran. Artinya, kalau kita berhasil kemarin, "Man sama Ramadana imanan wahtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min zambih." Diampunkan dosanya yang telah berlalu, artinya semua dosanya sudah dibakar oleh Allah. Maka dia sudah mulai bersih jiwanya. Kalau awak lah barasiah tu, kecek Allah, "Qad aflaha man zakkaha." Sungguh beruntunglah orang yang menjaga kebersihan jiwanya. Jadi, kemenangan yang kita capai selama Ramadan, kemudian sudah kita bayar zakat fitrah, dan kemudian sudah kita santuni yatim piatu, dan telah kita bantu fakir miskin, dan kita keluarkan zakat harta dan segala macam, kita jaga diri kita yang bersih jiwa itu, jangan kotor lagi. Baa caronyo dek Allah supayo awak bisa manjago? Syawal apa namanya? Syawal itu peningkatan. Jadi, nampaknyo jamaah ubudiyah ndak puai-puai doh, ditingkatkan amal. Disampaikan ka anak ambo, pangurus masajik Lantai Batu, Pak. Tolong usahokan datang Datuak Omeh tu kamari. Bu! Ruponyo Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan izinnyo mampatamukan kito malam kini. Ya kan? Kenapa? Karena anak saya ini rajin menelepon Pak Basir. Jadi, nan manarimo lansuang wirid ko kini Pak Basir ko. Ibu-ibu dan bapak-bapak, kaum muslimin, para jamaah yang terhormat, Allah sayang jo awak. Sudah Zulkaidah ko lai. Zulhijjah. Bisa jo awak manambah pahalo untuak tiket ka sarugo, bisa. Di sarugo tu ndak gaek-gaek nanti. Jadi, ibu nan lah gaek, nan lah bantuak taruang bauok ko, asa lai masuak ka sarugo nanti, ibu, wajah ibu 19 tahun baliak. Kulik tagang, tinggi 50 meter. Kulik tagang putiah satinggi Siti Hawa. Jadi, nan itam-itam singkek ko saba sajolah. Nanti asa masuak sarugo, tinggi, jangkung. Ha. Kalau kami, ba, Buya, ko nan laki-laki lah, kan. Apak-apak babaliak wajah bantuak 25 tahun. Gigi palsu apak kini tu, nyo tuka dek Allah jo nan asli baliak. Abuak nan lah bauban, nyo itaman dek Allah. Kulik nan lah karuik, tagang. Cubo bayangan pemuda 25 tahun. Ha. Tinggi 60 meter, Pak. Kulik putiah barasiah. Nan itam-itam kaliang tu ndak ado di sarugo nanti. Piko masuak narako, jan apak arok lo ka putiah. Tambah itam nan ka lai. Sabab tabah. Jadi kalau ingin awak mudo taruih, sapanjang-panjangnyo ndak barakhir, carilah tiket ka sarugo. Untuak bulan Zulhijjah ko, tiket ka sarugo. Bulan Ramadan patang puaso, salat tarawih, zakat fitrah, mambaco Quran, manyantuni anak yatim, fakir miskin, mampabukoan urang. Ibu lai mampabukoan urang bulan puaso? Maimbau pulang indak nah, tapi ibu bisa mampabukoan urang. Ba, ari ka babuko tu, dibuek aia teh goyang sacarik plastik tu, ah. Ah, tu dibali pisang rabah agak sasikik. Ya, pisang rabah tu diparamah nyo karibik, manih je nyo. Ah, dibawa pisang rabah tu datang di meja musala ko. Hanyo minum aia nan dilatakan tadi dek urang babuko. Dak tangguang pahalo ibu tu doh, Bu. Urang nan babuko tu hanyo baco, "Zahabaz zama'u wabtalatil uruq, wa tabatil jaza, insyaallah." Lah dingin kerongkongan nan kariang, lah basah lidah dek aia, ya Allah. Aku bersyukur kepada-Mu, dan aku akan ditetapkan pahala, insya Allah. Ado lo ibu-ibu, indak ado gulo, Ustaz, agiah se garam. Biko indak ado gulo, agiah garam. Jan banyak nah, saketek. Garam tu kalau saketek, oh, ubek. Apak-apak baitu pulo. Kalau urang rumah manggulai, asin gulainyo. Supayo jan malu nyo jo awak, jan kecek asin. Lah salamo tu kau babaua jo den, nah. Ndak jo pandai manggulai asin. Nah, itu mampamaluan inyo awak. Kok ado minantu ke, kan tambah malu. Kalau ado gulai urang rumah masin, Pak, ambiak sajo dispenser nan angek tu, siram. Nah, kalau tambah jo aia tu, baru kau tambah jo aia dak? Buliah nak banyak kuahnyo. Ah, itu sajo kan. Padahal gulai tu asin mah. Acu itu awak maninggang ati urang rumah ko. Lai tadanga dek Pak den ngecek tu. Ha. Jan dipamaluan urang rumah. Iya kan? Digadangnyo atinyo. Nah, Bu? Ha, iya betul. Padusi ko suko dibujuak mah, Bu. Kecek lah sok bini apak nan lah gaek, kan. Deh, Adinda tambah gaek, tambah cantik, ya betul-betul sajo. Iya kan? Nyo pai ka dalam biliak, nyo pai bapadah liak. Situ urang padusi ko. Lai tadanga dek Apak den ngecek tu. Kalau iko kau ngecek, nyo ndak bini ko tu kan. Hari ni lah nak hari acok gampo. Gunuang Malatuih balodo. Nah, itu nan tajadi di nagari awak taruih. Jadi, amal nan ka kito lakukan di bulan Zulhijjah ko, ibu-ibu, bapak, ado ndak nan kalua nomor porsi haji? Jemaah nan datang, wah, ado ndak? Ndak. Ado amal ciek lai. Ndak payah haji, ndak lah. Korban. Korban tu kan lah jadi bahaso Indonesia kini kan? Ha. Kena korban galodo. Kena korban tanah longsor, kena korban banjir. Ha, iya kan? Itu sebenarnya korban itu menjadikan kita dekat kepada Allah kalau kita sabar. Ado musajik nan di Simpang Manunggal, dan kan dulu di bawah musajik tu, tu. Ah, di pelokan tinggi. Di bawah bisa untuak tampek, tibo galodo nan dari Sungai Jambu. Anyuik jambatan. Ah, musajik tu ndak kanai, nyo ampangan dek lah kayu gadang sinan. Jadi, aia ndak masuak. Ah, cuma sampai kini penanggulangan jambatan ko alun juo lai. Ha, di ma ko lah dananyo tasangkuik. Ya kan? Abukak tutuik di sinan. Ha, kalau awak dari sinan, hanyo ambek urang dari Batusangka. Ah, lah banyak lo urang siko nyo lapeh, nyo ambek lo awak nan dari Padang Panjang. Nah, itu sini jalan tu. Ha, mudah-mudahan ado se dananyo capek. Nan ka kito sadari di sinan, nah. Bara lamonyo awak mampelokan jalan runtuah, dek Allah 5 minik maruntuah baliaknyo. Tu mungkin jaman tiko jo parangai. Nan elok-elok se lah laku. Lai ka tadanga dek ibu den ngecek tu. Iko sudah se mangaji ustaz, ibu pangunjang sakali. Ado jamaah nan itu lah kalua dari musajik ko, ustaz tadi panjang lah ngajinyo. Jadi undang-undang je lah. Awak jaleh baru nikah, baru kajinyo panjang bana. Itu ndak jadi ibu dapek pahalo oleh ustaz, ibu pangunjangan. Murah mambuek doso, murah lo mambuek pahalo. Ah, kalau kito malakukan doso-doso tu, mangko kito ndak manjago kebersihan diri namonyo. Allah mengharapkan sudah awak barasiah tu, ditambah amal ciek lai. Ya. Kurban tu akar katonyo bahaso Arab, qaraba, yaqrabu, qarban, qaribun. Qarib tu lah jadi bahaso Indonesia jo, malah lah jadi bahaso Minang di kampuang ambo, kato-kato sahari-hari tu. Aden bakarik na jo no lu. Aden bakarik jo no. Ha, bahaso urang Bukittinggi kan no. Ha. Karik tu ah, dakek. Aden dakek jo inyo tu. Ha, itu, jadi itu dari bahasa Arab. Orang yang suka berkorban, dia akan dekat dengan Allah. Mana rancak awak jauah jo Allah jo dakek? Rancak dakek. Innallaha ma'as sabirin, wa basyiris sabirin. Mendekati Allah yang pertama dengan apa? Mengakui ndak ada Tuhan selain Dia, namanya syahadat. Mengakui Nabi Muhammad seorang rasul. Setelah itu kita dirikan itu mandakek Allah tu. Salat itu puncak sagalo zikir. Jadi zikir tu ndak nan lamo sudah salat tu. Salat tu nan ka dipanjangan. Ya kan? Tigo kali sajo baco astagfirullah, sudah sumbayang, ndak baa lai. Ya kan? Astagfirullah, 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 wa atubu ilaik. Ndak baa lai. Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Benarkah salat itu puncak zikir? Apo kecek Allah ka Nabi Musa? Ya Musa, wa ana ikhtartuka. Musa, saya pilih engkau menjadi rasul. La ilaha illa ana, ndak ada Tuhan selain saya. Fa'budni, sembahlah saya, wa aqimis salah li zikri, dirikan salat untuk mengingat aku. Jadi salat itulah puncak dari mengingat Allah. Yang kedua apa? Dia anak kunci surga. As-salatu miftahul jannah. Salat tu anak kunci. Kalau salat ditinggalkan, ndak ado anak kunci surugo. Jo a ka dibuka. Ado ndak di Baringin ko urang baagamo Hindu? Urang baagamo Buddha? Urang Islam ndak sumbayang? Ah, itu nan jadi masalah. Urang Islam kok ndak salat? Urang Hindu indak, urang Kristen indak, urang Buddha indak, mangaku urang Islam, salat indak. Nyo tando Islamnyo duo sajo, basunaik ciek. Basunaik tu kan ndak kamauan inyo dulu tu. Kamauan ayah. Malah ambo lari-lari ka basunat tu dulu. Ya kan? Ah, kemudian tandonyo Islam nan kaduo, nan manikahan mintuonyo, calon mintuonyo, nan laki-laki. Ah, sudah tu salat ndak ado. Bu, ado Datuak, Buya Datuak Tampalawan dulu, urang Malalo. Ya kan? Kalau suami ndak salat, Buya, istrinyo salat, baa duduaknyo? Itu istri basuami wawau keceknyo. Wawau nan tahu? Nah, keceklah ka suami ibu kalau ado nan tak salat. Jan lalok yo uda jo den lai, urang ndak salat ko samo jo wawau jo. Ya kan? Kalau istri ndak salat, suami lai, itu suami baistri wawau. Kalau kaduonyo ndak salat, lalok di alga spring bed, tu duo ikua wawau, lalok di ateh alga spring bed. Baa mangko itu nah contohnyo dek Buya tu. Ya kan? Itu bukan sembarang baliau contohan. Ya kan? Karena orang salat itu musyrik. Bab itu, nyo sayang ka sabananyo bakoa, main domino, maadu ayam, baburu. Ah, itu se karajonyo. Manyambah Allah nyo ndak sato. Berarti dia mempersekutukan Allah dengan hobinya. Nan nyo makan sudah tu apo? Nasi. Nasi sia? Nasi Allah. Nan nyo iruik, ah, oksigen. Oksigen sia? Oksigen Allah. Cubolah ibu mamompa Honda di tampek urang tukang tumbuang anginnyo. Ah, tambah angin sinan. Dia ndak ado pitih ketek doh. Ah, bialah, Bu, bawa salah, pai salah. Bisuak pailah kan sakali lai. Kalau lah ampek kali kecek ibu, ndak babali kompresor ko. Perai panjang sajo. Awak tiok ari baitu, ah. Lalok, ndak lalok, makan, istirahat, ndak itu sia. Cubolah ibu, cubolah metong lah sakali tu. Sudah jago lalok tu, etong ibu mangok tu sampai sore. Tu bayia? Indak. Nasi, nasi Allah nan dimakan. Udaro, udaro Allah nan dimakan. Taragak jo lamang, sipuluik Allah mambuek. Ya kan? Taragak jo durian nan manumbuahan sia? Malah durian tu, Bu, supayo awak mamakan inyo, nyo agiah dek Allah, kutiko nyo lah masak, nyo harum. Indak paralu dipanjek, nyo jatuah sorang. Itu nikmat Allah. Korban tu, bapak-bapak, iyo ibu-ibu, iyo korban awak dinyo. Tapi dampaknyo, awak samakin dakek jo Allah. Tu kito carito nan rancak saketek, yo. Pak, Pak nan datang kini ko, walaupun di musala awak lai indak marokok, Pak, di lua ado ndak nan parokok? Ado. Bara bungkuih rokok abih sahari? Sabungkuih atau duo bungkuih lah. Barantinyo. HP kini HP Android sadonyo. Yo. Bara bali paket sabulan? Etong. Bali paket tabali tiok bulan. Rokok duo bungkuih sahari, bakorban ndak sato, kiro-kiro kanai ndak di agamo? Jawablah. Ha, kanai. Rokok abih duo bungkuih sahari, bali paket sabulan sakian. Aco ungguan pitih tu. Kan? Nah. Ambo 2 tahun baranti maisok ko, Bu, dapek ibu ambo umrah. Tapi yo disiplin, pitih rokok nan tiok ari tu ambo tabuangan. Tambah jo pitih pambali minyak rambuik. Rambuik dulu kan panjang. Kini untuak a ka dipijak, ka diminyak lai. Ha. Sikik sajo ndak paralu ka. Anu ka disikik, tunggu ajo sajo lai. Sakali 5 ari diboleangan. Nah. Namonyo gundul gunawan, gundul tapi manawan. Nabi Ibrahim, Bu, tu sangaik kayo, tapi ndak sakayo Nabi Sulaiman. Kekayaannyo bermanfaat ka urang nan lain. Bara nyo bakorban di ari rayo korban tu, Pak, 1000 ikua kambiang, 100 ikua jawi. Alah ado Ibrahim nan tu sangka namonyo. Malah ado namo urang Ibrahim lah 80 tahun ndak salat lah. Kan salah apaknyo bagian namo tu. Urang ndak salat tu Galadi ajo lah namonyo lah. Sia namo anak, Bu? Galadi ajo. Kan? Ako bagian namo Nabi, nyo ndak salat. Iya kan? Jadi, cobaan untuk beliau, walaupun beliau pemurah, gadang lo cobaan urang baiman ko. Ah, tu. Lah 100 tahun sudah nikah, ndak dapek anak. Awak kayo. Iya kan? Tamanuang-manuanglah Nabi Ibrahim tu sasudah salat asar sarupo dek awak sore-sore. Nyo dakek dek bininyo, Ibu Sarah. Nah, itu nan ibu tiru. Kalau tamanuang-manuang suami jan diarik, dakek inyo uruik pungguangnyo jo minyak GPU tu. Iya kan? Labiah-labiah kalau ari paujan, kok dingin ni ari dinyo. Ibu Sarah ko lah nyo dakek-i suaminyo tu, "Daim." Caro di awak kan iyo itu maimbau suami kan, sakarek se namonyo diimbau. Tapi kalau induak ambo, Bu, ndak ado doh, tagalak ambo mancaliak induak. Indak liau ka ayah ambo, bauda indak, baudo indak. Bu, bagilah kesedihan Daim tu jo ambo. Awak kan suami isteri, sanda manyanda sarupo aua jo tabiang. Jan Daim rusuah sorang, bagilah jo ambo. Buliah cicarian solusinyo. Kato Nabi Ibrahim, tagagok-gagok, umua ambo lah 100. Ambo ingin dapek anak jadi nabi pangganti ambo. Tapi ndak mungkin lai. Ah, tamanuang lah bininyo ko sudah, ko tamanuang lah awak, tasingguang jo kecek ambo. Indak. Ambo lah lamo koropos, Daim, eh, monopos. Ndak mungkin ambo ka baranak lai. Tapi ambo caliak, urang gaek sarupo Daim ko, babininyo jo nan mudo, baranaknyo. Daim, bialah ambo bakorban untuak Daim. Korban lah, Korban perasaan. Bialah ambo izinan Daim babini ciek lai, mudah-mudahan dapek anak. Ha, jadi ibu kalau ado suami bamanuang-manuang, izinan sajo babini ciek lai. Lai tadanga dek ibu tu. Tapi jan galak apak dulu, lah 100 tahun sudah nikah ndak baranak. Lai tadanga dek apak tu. Iko 10 hari sudah nikah, baru ndak baranak tu bini lai ciek lai, kan? Ha, 100 tahun. Sia nan ka bini ambo, kecek Nabi Ibrahim. Anak angkek awak si Hajir dulu. Malu ambo tu mah, ambo lah gaek ka malamar inyo jadi bini. Rupo anak angkek buliah dinikahan, Pak. Nan tak buliah anak kanduang, anak tiri. Iya kan? Ah, bialah ambo tukang lamaran. Pailah Siti Sarah ko dari Makkah, dari Palestina ka Mesir. Iya kan? Ah, tibo sinan nyo sampai ka Siti Hajir ko. Nyo lamar Siti Hajir ko jo bahaso Mesir. Ndak dapek dek ambo bahaso Mesir tu, kito pindahan se ka bahaso Waringin, lai ndak, Pak? Badantuang badia dalam kabun, di dakek Lurah Sigumanti, kanailah ruso pandang bulu, badia nan duo satuangan. Sungguah baragak sampai balun, baniaik iyo dalam ati, sajak di tahun nan dahulu ambo sampaikan. A nan ka kakak sampaikan, kecek Siti Hajir. Mau ndak kamu saya lamar untuk menjadi istri kedua ayah angkatmu? Baa reaksi Siti Hajir tu? Itu-itu sakeceknyo. Kalau ado anak ibu dijodohan, batunyo, tando amuahnyo tu. Tapi kalau manangihnyo, jan dipaso tando ndak amuah tu. Ah, kato Siti Hajir, nyo baleh lo pantun ko. Ndak dapek dek ambo pantunnyo, nyo bahaso Mesir. Dipindahan se ka bahaso Batusangka. Kapa ketek dilamun ombak, kapa nan datang di Bengkulu, dek riak tibo di tapi, sampailah juo ka subarang. Pandai bana kakak manembak, manembak indak jo piluru, kanai sabalah jantuang ati, iman di dado digoncangnyo. Arok-arok cameh ambo. Ambo iyo ingin basuami jo ayah angkek ambo tu, sabuahnyo nabi. Kalau nabi tu kan balinduang di kayu gadang awak. Tapi ambo takuik kakak ka tasingguang, cek. Tapi kini batang tasanda ateh gunuang, urek taunjam ka pitalo, raso ndak rareh ka kami juluak, jatuah sorang di tampuaknyo. Alhamdulillah, Kak. Tarimo kasih yo, Kak. Kakak lai amuah berbagi cinta, cek. Lai jaleh dek ibu carito ambo tu. Jadi, izin nan salah suami babini ciek lai. Kalau lah 100 tahun alun dapek anak. Kan ndak sembarang salo ambo suruah tu. Ndak mungkin awak kini 100 tahun ndak dapek, ah. Umua sajo alun tahu sampai 100 ko. Labiah-labiah nan lampau unjua-unjua mandanga kaji ko. Ko ndak ka lamo ko doh lai. Ya kan? Ya kan? Bu! Lai sehat se, Bu? Mudah-mudahan sehat. Alah makan tadi? Alah, alhamdulillah. Manikahlah Nabi Ibrahim tu jo Siti Hajir, ndak Siti Hawa tu. Sama lo pai. Siti Hajir. Dari Mesir. Pangantin ko ka masuak kamar. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi habli minas salihin. Dengan nama Allah yang pengasih, yang penyayang, berilah saya anak yang saleh. Jadi, setiap kita memasuki kamar pengantin, ingin bergaul dengan istri, bacolah doa Nabi Ibrahim. Rabbi habli. Kok jadi bupati, nyo jadi bupati saleh. Kok jadi urang manggaleh, nyo jadi urang manggaleh nan saleh. Kok jadi pegawai, pegawai yang saleh. Lai mungkin nyo korupsi? Ndak, dia pegawai saleh. Nan korupsi ko bersih ko, iko pegawai caliah mah. Ndak saliah doh. Caliah. Gaji lah ado nyo maliang kan. Nah, ini ibu-ibu, bapak. Jadi yang pokok itu bukan anak berpangkat, anak punya jabatan, bukan itu, tapi anak saleh. Lah jadi luluak badan awak dalam kubua, lai tahu luluak? Lai tanak yang saleh selalu berkirim, "Rabbana waghfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbauna shighara." Iya kan? Dapek kiriman taruih. Satahun sudah tu, baranak Siti Hajir ko. Diagiah sakali namonyo Ismail, karano laki-laki. Dek gadangnyo ati, taruih pulang ka Palestina. "Sarah, kito lah dapek anak." Jolongnyo galak ibu Sarah ko. Sudah lari ka dalam biliak itu. Anak iyo dapek, tapi ndak awak malahian. Padusi lah lain. Sabananyo memang hati ko padiah ka malapehan suami ko ka urang. Tapi awak ndak mungkin baranak lai lah menopause. Awak sayang ka suami, diizinkan. Lah lahia anaknyo, ibo lo ati. Iya kan? Mancaliak Siti Sarah ibo ati tu Allah Maha Tahu. Ibrahim, bawa istri barumu ini pindah ke Mekah. Dulu alun Makkah namonyo lai doh. Tanah tandus. Di sanalah kamu hidup dengan istri barumu. Mulai ekonomimu dari nol, samo jo anak nan manggaleh, nan maisi minyak di SPBU, dari nol. Iya kan? Dibawolah ka sinan, ndak ado urang sinan. 2 hari sinan baru dengan perbekalan yang minim, suami ko disuruah dek Allah badakwah baliak ka Palestina. Nabi Ibrahim manangih, nyo mambalakang. A nan kato Siti Hajir, "Ya suamiku, engkau pergi ke Palestina dek taragak jo kakak, atau pai badakwah?" Kato Nabi Ibrahim, "Ambo pai badakwah, disuruah Allah mambantu Nabi Lut. Umat Nabi Lut tu ndak tangguang sasek karajonyo doh. Padusi ndak amuah nikah jo urang laki-laki. Nah, laki-laki ndak amuah babini urang padusi. Urang laki-laki cintonyo nyo salurkan ka laki-laki. Nan padusi samo pado, namonyo LGBT, lesbian, gay, biseksual, transgender. Tapi kalau LGBT itu bahaso limo kaum tu. Itu ibu kepanjangan LGBT. Laki gapuak, bini tinggi. Pabilo Nabi Ibrahim pulang mancaliak anaknyo nan bayi tadi, nan dilatakan di Makkah jo bini tu, awak balaki urang kayo, tapi awak diasiangan tampaik, ditinggaan nyo pai badakwah, 15 tahun baru nyo babaliak. 11 tahun. Kalau Hajir baringin tu lah mintak carainyo. Dak kau nakal laki jo ang kado Im. Sudah ang lah gaek, ang dak pulang-pulang lah ka rumah bini den. Ang masih banam se di rumah bini lamo ang. Carai lah den ang. Tu kalau Hajirnyo urang baringin. Tapi Hajir tu urang Mesir yang taat. Iya kan? Ndak ado jurumudi, inyo maju jadi nangkodo. Inyo mangendalian kapa. Akhir anaknya menjadi anak saleh, walaupun yang mendidik dia sendiri. Kaba, nan nyo agiah ka anak tu nan halal, apa? Air telaga Zam-Zam. Tu nyo dabiah kambiang, nyo gulai, tu nan nyo agiah ka anaknyo. Ya? Ndak ado MBG nyo agiah. Nah, ini bapak-bapak, ibu-ibu. Atu Siti Hajir tu. Kalah jo awak anak baliak tu lah pulang Nabi Ibrahim ko. Iyo lai saleh anak ko, ndak diuji. Dibawo mampelokan Ka'bah. Ka'bah ko kan rusak kutiko banjir Nabi Nuh, Pak. Dipelokan baliak di zaman Nabi Ibrahim. Ah, dibawo anak bujang umua 11 tahun ko. Kiro lah santiang nyo batukang. Bilang, sudah dek nyo, ayahnyo manunjuak-nunjuakan sajo. Malam beko lalok jo anak ko, nyo suruah dabiah dek Allah. Barek ndak cobaan? Barek ndak? Jadi, kalau ado ibu nan taat salat tahajud, taat salat sunat, dapek ujian barek, tu Allah ndak banci ka ibu tu doh. Allah ka manaiakan darajat ibu. Sebab di baliak musibah ado Tapi Allah manyuruah mandabiah tadi, Pak, indak tarang-tarang doh dalam mimpi. Mimpi pertamo didiamkan se. Mimpi kaduo didiamkan. Mimpi katigo disampaikan ka urang rumah lai, "Jir, lah tigo kali abang bamimpi, nyo suruah mandabiah anak awak ko untuak korban. Baa manuruik pandapek Adinda?" Jawab Siti Hajir, "Caliaklah dulu, Bang, agak samalam duo malam ko. Mungkin sajo mimpi ko dari setan. Pastikanlah dulu, iyo dari setan atau dari Allah." Atau dibana lo kecek istri ko, karano anak nan ganteng ko dapek dek kerja sama baduo. Ibu ndak bisa mangecek anak nan lahia tu anak ibu sorang. Cubolah ibu ndak balaki, lai dapek anak? Indak, kok dapek lah anak ibu ndak balaki, eboh baringin ko. Ndak ado laki tu anaknyo, cek. Iyo kan? Lalok samalam lai baulang jo mimpi ko. Hajir, itu jo mimpi baru. Ah, sampailah ka anak awak, cek. Dicarilah kato-kato dek Nabi Ibrahim ko, baa anak bujang ketek ko ndak tasingguang. Iyo kan? Hanyo imbau anak tu duduak lo. Sudah tu, kato Nabi Ibrahim, "Ya bunayya." Itu kalau dalam bahaso Minang panjang, "Wahai anak buah hati ayah." Buah hati limpo bakuruang, tali niaik labuan cinto, bintang sumarak paratian, talua ancua danau baguluang, pasia manjadi pasimbangan. Guno cubadak ayah ladangkan, nak, ka ganti baladang lado, gunonyo anak ayah gadangkan, ka pangganti jadi nabi, kalau ayah lah tu. Tapi kecek Allah, engkau akan dikorbankan. Anni azbahuka. Dalam mimpi lah ampek kali, nak, baturuik-turuik, engkau disuruh sembelih untuk korban tahun kini. Fanzur maza tara, bagaimana pendapatmu, nak? Alah dewasa Ismail tu, alun lai 11 tahun baru. Tapi dek Nabi Ibrahim minta anak yang saleh, apa jawabnya? Qala ya abati if'al, ayah karajokanlah. Ma tu'maru, sasuai jo parentah Allah. Satajiduni insya Allah minas sabirin. Ayah akan mendapati saya sabar menerima cobaan ini. Cuma ampek permintaan ambo sabalun ambo didabiah, yo, ya. A jawek Ismail, qala ya abati if'al, ayah karajokanlah. Ma tu'maru satajiduni insya Allah minas sabirin. Falamma aslama wa tallahu lil jabin, ketika keduanya sudah berserah diri, anak lah amuah didabiah, ayah lah bulek tekadnyo mandabiah, istri lah izin. Tangannyo lah dikabek, pisau lah diasah tajam, lihianyo lah dikalang di bawah, kuduaknyo tu jo batu, daguaknyo lah diangkek ka ateh, tingga. Wadainahu ayya Ibrahim, tibo panggilan Allah. Qad sadaqtar ru'ya, sesungguhnya engkau memang mau melaksanakan perintah hanyo dalam mimpi. Engkau iyo sabana patuah jo ambo. Inna haza lahuwal bala'ul mubin. Iko hanyo sekedar cobaan, Ibrahim. Ndak ka ambo padia engkau manyabiah. Engkau akan jadi rasul, ndak raja doh. Nah, jadi kalau indak jadi didabiah anak ambo, a korban ambo tahun ko, kecek Nabi Ibrahim. Wa fadainahu bizabhin azim. Didatangkan kambiang gadang dari sarugo. Iya kan? Sudah tu kecek Allah lai. Wa tarakna alaihi fil akhirin. Ambo tinggakan sejarah baik engkau ko untuak dibaco dek urang Islam nan lain nanti. Iya kan? Ha. Salamun ala Ibrahim. Selamatlah engkau, Ibrahim. Innahu min ibadikal mu'minin. Engkau adalah hambaku yang benar-benar beriman. Anak disuruah Nabi, ya? Anak. Tapi dituka jo kambiang. Rupo itu hanyo cobaan. Bu, sapanyantun-panyantun anak awak kini, ndak durako ka awak doh. Kok ka didabiah ko lai mungkin amuahnyo. Ambo ado anak ambo nan panyantun, baru pai nyo, baru ka Jakarta, sudah rayo ko. Tu namonyo Fadli. Itu atinyo gembira se taruih tu, bia ndak bapitih pagarahan tu. Tapi kok ka didabiah, ndak mungkin. Padli, iyo, Yah. Hari rayo korban bisuak ko, kecek Allah, ayah bamimpi. Padli nan ka didabiah. Nan lai agak gadang badannyo, gadang badannyo. Gapuak, nyo itam pi gagah. Yo kan? Baa pandapek Padli? Mungkin nyo ndak ka berang ka ambo. Cuma nyo baliak se kecek. Ayah ka lai gapuak jo. Umua ayah lah 74, lah patuik mati jo. Kok ayah tu didabiah. Ajaib, Pak. Nah. Kini korban ko ndak anak disuruah lai doh. Tapi sapi dan kambiang. Bisa kita menabung, ya kan? Setiap tahun, kalau ndak ado pitih korban. Karena apa? Siapa yang punya waktu, punya uang, punya kesempatan untuk berkorban, lam yudah, tapi nyo ndak amuah. La yaqrubanna musallana, jan mandakek salat ari rayo ka musajik kami nanti. Jadi, kalau awak mampu, ndak amuah, ya kan? Jan sato lo salat ari rayo lai. Lalok se lah pagi rayo haji tu. Ya. Itulah sejarah korban di zaman Nabi Ibrahim. Itu sejarah tu untuk contoh dek awak. Saya doakan di musala Ubudiyah ko lah ado pengurus menerimo pitih urang ka sato korban. Alah. Saya doakan ibu-ibu, bapak-bapak murah se rasaki. Ya kan, mudah-mudahan. Dan korban itu ndak satiok awak nah di rumah tu ndak baa. Nabi macam itu, Nabi itu duo nyo kambiang. Bismillahi Allahu Akbar. Terimalah ya Allah untukku. Nyo dabiah siko lai. Terimalah untuk keluargaku. Tabao minantu, tabao anak, tabao cucu. Inyo bakorban, inyo lah gadang lah nanti, lah punyo mata pancariannyo. Kutiko nyo ketek, bisa dibao sato. Aku berkorban tahun ini untukku, untuk istriku, untuk anak-anak dan cucuku. Boleh. Karena itu dikerjakan oleh Nabi. Bapantun ambo ciek buliah? Dima latak jalan ka Guguak, dakek Pasa Padang Lua. Sungai Tanang jo Bukik Tinggi, tasabuik aianyo janiah. Dima tadi pintu ibu-ibu ka masuak, sinan lo pintu ka kalua. Lah ambo lapeh jo ati nan suci, jo muko nan janiah. Apailah. Asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Banyak maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.